No todo lo roto debe repararse. Intenté salvar lo que teníamos, una y otra vez, pero me estaba rompiendo a mí para arreglarnos. Hasta que entendí, no todo se arregla. Y eso también está bien. A veces dejar ir es más sano que insistir. A veces soltar es lo más amoroso que puedes hacer incluso si duele. No todo lo roto necesita pegamento. Algunas cosas deben quedarse en el pasado, para que tú puedas avanzar. Y eso no es fracaso, es sabiduría.